Halo guys, kembali lagi bersama saya. Kali ini saya akan tes on knalpot Mafia, Silincer Mafia ya guys. Bentuk silincernya itu mirip sama VR ya guys. Ini aku menggunakan header proliner guys. Ini pernya juga bawaan menggunakan per ulir guys. Emblemnya juga ada grafirnya guys. Las-lasannya juga rapi ya guys ini. Bahannya juga tebal ya ini guys. Klemnya juga itu mirip seperti yang WR gitu guys. Langsung saja kita cek sound guys. Di harga 200 ribuan ini sangat-sangat worth it ya guys. Bila ada yang berminat, link pembelian tak